Dangh wuov jiez gorn yie tov daux gaux dangh. O Zaangc Diex, meih Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Ih hnoi yie mbuo duqv qangx nzuonx naaiv daaih fu-sux meih Ziouv, laengz zingh oc. Zanc yie oix koi deix Ging-Sou mangc tangx daaih bun mienh muoz-doic muangx. Mv zeiz longc yie ganh nyei cong-mengh, mv baac longc naaiv Ging-Sou nyei waac njaaux bun mbuo mengh baeqc hiuv duqv hnangv nor haih longc duqv goux mbuo maengc. Zanc laengz zingh daux gaux. Aamen. Ok, ih hnoi naaiv yie gorngv siepv-siepv nor nangv jienv, dauh nyei mv baac gorngv nangv jienv mingh. Yie gorngv nor mbuo, yie louc faaux nyei mv baac dongh wuov mv haiz jiex wuov deix nor mbuo, yie daaih fiev naaiv janx nzaangc naaiv, yie haaix zuqc doqc ndaangc mv zeiz naaiv mv haih baeqc. Mbuo mv haih baeqc, mv zuqc doqc ziangx mv haih baeqc jienv mingh. Mbuo mangc naaiv wuov ih hnoi nyei, ninh nyei jauv-louc naaiv gorngv taux wuov baamh mienh gaatv Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo zien-zien mbuo mv hiuv duqv wuov nyungc, mbuo hiuv gorngv yie zoux nyei sic se Tin-Hungh oix hnangv naaiv, yie zoux nyei sic se horpc Tin-Hungh hnangv naaiv. Mv baac longc mbuo ganh nyei baamh mienh nyei za'eix naaic se people's assumption of God's will. Ok, mbuo mangc naaiv gorngv taux se yie gorngv i joux wuov maaih i nyungc, nyungc zeiv, nyungc zeiv gorngv taux example, okay? I'm gonna say a couple of examples. So let's say a man takes his time getting to know his girlfriend before marrying her, and then to find she leaves him after a short period of time. Okay? Mbuo benx juangc dorn mienh, mbuo hiuv duqv lorz buatc mbuo nyei cai-doix daaih a'hneiv nyei, manc-manc nyei longc ziangh hoc ndaauv nyei, samx jienv mingh, samx jienv mingh, fiev jienv mingh, oix zuqc zaah jienv mingh. Zaah jienv nziex gorngv maaih hnoi mbuo zaah duqv horpc, longc duqv horpc nor, mbuo yietc liuz duqv benx cai-doix hnangv nor. Mv baac mbuo maaih mv daaih janx naaic, ninh gorngv maaih hnoi ninh longc jienv zinh hnoi hnangv, ninh auv gorngv ninh mi'aqv nor. Mbuo mv haih longc mbuo ganh nyei, mbuo ganh nyei a'leiz, mbuo ganh nyei za'eix daaih hnangv. Maaih deix nyungc, maaih dauh mienh naaiv ninh duqv i buo norm gong, ninh oix zoux nyei, janx bun ninh zoux nyei, ninh oix zuqc jienv norm hnangv nor. Ninh gorngv, a man evaluates job offers carefully and accepts one that meets his expectations, but only to find that the company fails in a short period of time. Okay? Mbuo hnangv jaax jienv duqv horpc nor, longc mbuo ganh za'eix, mbuo ganh nyei, mbuo ganh funx daaih gorngv naaiv norm gong naaiv yie longc, yie zoux daaih horpc nyei, bun yie haih duqv baengh orn, duqv nyaanh yietc camv, gauh longx jiex, bun yie haih zoux duqv gauh ndaauv nor. Mv baac mbuo mv mangc, mv baac wuov ndaangc mv lauh norm company guon mi'aqv, guon ninh mv maaih gong zoux hnangv nor. There is this belief that if we do the right thing and make right choices in life, that we will end up happy and successful. Mbuo baamh mienh maaih nyungc fiem-fingx gorngv taux mbuo oix sienx dingc gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux longx nyei, mbuo funx jienv zoux duqv horpc nyei, mbuo zoux longx nyei, mbuo yietc liuz duqv longx nyei, maiv haih gorngv haih duqv waaic nyei jauv. Conversely, if we avoid doing bad things, bad things won't happen to us. Fih hnangv nyei, gorngv mbuo dongh waaic nyei jauv mbuo mingh lorz taux zoux, mbuo maaih diuc mbuo hiuv duqv gorngv hnangv jaax mbuo mv zoux waaic nyei jauv, mbuo mv haih guangc zoux waaic nyei jauv hnangv nor, mv zeiz hnangv naaic. Fih hnangv nyei. We assume to know what God's will is for us. Mbuo gapv gorngv Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo hnangv nor, mbuo hnangv jaax mbuo hiuv nyei nor, mbuo zoux nyei sic mbuo dorh naaic daaih longx, mbuo ganh funx, mbuo ganh calculate. We presume to know God's will for our lives, and oftentimes we use that belief as a guide for our decisions. Mbuo weic hnangv naaic yie gorngv nor, mbuo hnangv jaax mbuo hiuv duqv Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor, mbuo dorh naaic daaih, o, yie zoux naaiv horpc nyei nyei, naaiv gengh Tin-Hungh nyei za'eix aqv. Tin-Hungh zeiz mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix, mbuo ganh gapv hnangv naaic gorngv. And other times we believe our choices in life makes no difference. Maaih ziangh hoc mbuo fih hnangv nyei, maaih ziangh hoc mbuo, yie zoux hnangv wuov yietc zoux mv cuotv, zoux nyungc mv baac Tin-Hungh mv tengx yie, yie mv zoux gauh longx, mbuo mv zoux, mbuo maaih nyungc. So we don't act on what God wants us to do and do whatever we feel like doing. Mbuo hnangv jaax mbuo zoux mv baac Tin-Hungh mv tengx mbuo. Yie mangc daaih horpc naaiv horpc duqv bun yie duqv longx, bun yie hmuangv doic duqv longx, mv baac yie mv duqv longx. Yie fungc mingh naaic zoux zoux nyungc. Mbuo daaih mv zoux, yie zoux daaih yie oix zoux nyei jauv mbuo mv gunv taux dauh. Hnangv nor. According to sinners' assumption of will, gorngv mbuo bangc mbuo baamh mienh nyei gapv, mbuo hnamv daaih nyei naaic, if we obey God, we assume everything will turn out to be the best. Mbuo baamh mienh nyei a'leiz mbuo gapv daaih gorngv, yie nyungc-nyungc zoux daaih Tin-Hungh buatc Tin-Hungh horpc mbuo hnangv naaiv zoux. Yie mangc daaih naaiv yie zoux horpc nzengc mv haih. Nyungc-nyungc haaix zanc yaac sueih binc. Hnangv naaic zoux jienv mingh nor yie duqv longx, mv maaih duqv waaic nyei jauv. But that God will not let me suffer. Mbuo hnangv naaic nor, yie zoux jienv naaic, Tin-Hungh fungc yie douc naanc, Tin-Hungh zoux bun yie douc naanc hnangv naaic. Mbuo yietc liuz maaih, that we will always be healthy. Mbuo yietc liuz maaih wangc siangx, mv zuqc mun. Have everything we ever needed. Maaih nyungc-nyungc, maaih zoih buv nyungc-nyungc, maaih nzoih nzengc, mbuo mv zuqc nzauh haaix nyungc. That we will be rich. Mbuo yietc liuz maaih wuov zinh nyaanh, maaih zoih, zinh zoih fih hnangv nyei oc, yietc liuz nor. That we will be wise. Mbuo yietc hnangv naaic, mbuo yaac maaih cong-mengh fih hnangv, weic zuqc nyungc, weic zuqc gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo hiuv Tin-Hungh nyei jauv. Okay. Mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc aqv. Mbuo sienx liuz mbuo duqv longx aqv. Sienx liuz yie hnamv daaih yie gaav daaih Tin-Hungh hnangv naaiv oix yie, yie zoux liuz yie longx aqv. Okay, hnangv naaic. Maaih diqv dien, i buo biei muonz mv baac jiex daaih yie duqv wuov laaix ninh mingh ndau pien zuqc maaih dauh mienh muoz doic ninh gorngv waac, ninh gorngv taux mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh maiv zuqc ngorc, yietc liuz maaih nyanc maaih hopv, lui-houx maaih zuqv, biauv maaih yiem. Zoux haaix nyungc mbuo maaih deix zoux gau Tin-Hungh nyei gong, lui-houx zungv maaih zuqv, biauv zungv maaih yiem. Qiex jiez a'hneiv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux haaix nyungc yietc liuz, gorngv mbuo yietc liuz duqv yietc liuz nyei maengc ni, yietc liuz mv butv baengc ni, zoux haaix nyungc daic biomv zoih ndau ndiev maengx zorqv ziepc nzaangc jaax mietv jienv nor, ninh hnangv naaic gorngv qiex jiez daic buatc ninh, ninh zuqc ndongc haaix qiex jiez ninh zungv siangx zuqc amx jienv ninh ganh fungx bieqc bun mienh mangc hnangv nor. Mv baac ninh maaih diuc mbuo bieqc hnyouv, yie buatc hnangv naaic gorngv, mbuo mv bieqc hnyouv gorngv mbuo kungx sienx, maaih deix ninh mv nangc duqv haiz zien Tin-Hungh nyei leiz gorngv taux mbuo gengh oix zuqc duqv haiz liuz, sienx liuz, nyiemc liuz Tin-Hungh nyei leiz, Tin-Hungh nyei jauv, mbuo oix zuqc ei jienv Tin-Hungh zoux, mbuo ziouc maaih nyanc maaih hopv. Aengx maaih diuc, mv zeiz gorngv mbuo yietc liuz duqv yietc liuz nyei maengc, mv zeiz mbuo naaiv baamh gen nyei maengc, duqv yietc liuz nyei maengc se weic zuqc yiem mbuo duqv lingh wuonh nyei yietc liuz nyei maengc hnangv naaic. Okay. I'm not gonna say that in English. Okay. Okay, da'nyeic diuc, if you choose the right partner, gorngv mbuo za'gengh ginv taux mbuo oix gan wuov dauh nyei, mbuo yietc liuz lorz buatc horpc aqv, mv dauh mienh naaiv yie gengh haiz longc duqv yietc liuz aqv. Our marriage is guaranteed. Okay, mbuo hmuangv doic gan longc jienv รับประกัน yietc liuz maiv zuqc guangc aqv. Guarantee that will be forever. Okay, mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc aqv. Yie maiv zuqc diev meih, meih maiv zuqc diev yie, meih maiv zuqc nyaangc yie, yie maiv zuqc nyaangc meih. Hnangv naaic mv zeiz hnangv naaic oc. Mbuo zuqc mienh mbuo maaih nyungc fiem-fingx sienx hnangv nor gorngv taux. Okay, and then da'nyeic diuc gorngv, if you choose the right job and work for the right people and right company, that we are guaranteed success. Okay, mbuo ginv duqv gong longx zoux jienv, mbuo maaih diuc sienx gorngv taux mbuo gengh yietc liuz maaih zaux buoqv yietc liuz duqv kuh yiem kuh nyanc aqv. Mv baac zien nyei mbuo ginv zoux gong lorz zoux longx jienv mingh, mv baac mbuo maaih diuc mbuo mv haih gunv. We have no control on the jobs that we do. We have no control on the way business runs. Okay, that's the way it goes. But we rely on our own understanding and thinking that it's always gonna be like that. Okay, people believe that God's ultimate goal is to make us happy. Mbuo sienx Yesu mienh fih hnangv nyei. Mbuo sienx Yesu, Yesu Tin-Hungh nyei oix bun mbuo yietc liuz duqv njien-youh, yietc liuz happy, I don't know what the word is in, but yietc liuz duqv maaih njang-laangc. We believe that. This is particularly true in America because, you know, where we have strong sense of entitlement. Yiem naaiv jiex Meiv-Guoqv deic-bung nor mbuo haaix nyungc buatc longx naaic mbuo gorngv naaic Tin-Hungh nyei a'leiz, horpc Tin-Hungh aqv. Gorngv haaix nyungc buatc waaic naaic mbuo gorngv naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei a'leiz, naaic mv zeiz Tin-Hungh zoux bun mbuo hnangv naaic. Anything that makes us happy, that must be right, and whatever makes us unhappy must be wrong. Okay? When we encounter hardships, discomforts, sufferings, and inconveniences, we say it can't be God's will. Hnangv jaax mbuo hiuv nyei, okay? Gorngv mbuo buangh zuqc zeqc naanc, maaih haaix nyungc ga'naaiv la'nyauv butv baengc, Mv deix naaic maiv zeiz Tin-Hungh nyei a'leiz, mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo. Mbuo maaih diuc sienx hnangv nor gorngv. Gengh naaiv mbuo mangc jienv Ging-Sou yiem. Da'yietv diuc, the truth is that we can never truly know the will of God for us. Mbuo zien-zien mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo hnangv haaix. Zien za'eix maiv hiuv duqv. But we can try to understand His intention and His desires for us. Mbuo mv baac mbuo zaah longx gan ndongc mbuo mengh baeqc gorngv ninh oix mbuo sienx Yesu nyei mienh duqv haaix nyungc. Mbuo mangc wuov Proverbs, Cong-Mengh Waac, Cong-Mengh Sou yiem wuov da'2 zaang da'1 lorz wuov, mbuo doqc diqv dien naaic. Ninh gorngv, My son, if you accept my words and store up my commands within you. Ninh gorngv, Yie nyei dorn aac, se gorngv meih zipv yie nyei waac gox longx yie nyei hatc nyei lingc, turning your ear to wisdom and applying your heart to understanding, meih baeng m'normh muangx cong-mengh nyei waac yaac za'gengh oix bieqc hnyouv. Indeed, if you call out for insight and cry aloud for understanding, zeiz nyei, zeiz nyei, se gorngv meih heuc jienv tov oix mengh baeqc yaac cuotv qiex tov bun bieqc hnyouv. And if you look for it as for silver and search for it as for hidden treasure. Se gorngv meih lorz cong-mengh zimh lorz, hnangv lorz nyaanh, zimh lorz cong-mengh hnangv zimh lorz bingx jienv nyei zinh zoih. Then you will understand the fear of the Lord and find the knowledge of God. Weic zuqc Ziouv ceix cong-mengh bun meih. Hnangv naaic meih ziouc mengh baeqc taaih Ziouv yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Hnangv naaic, mbuo mv zeiz gorngv mbuo gengh mbuo sienx dingc, mbuo maaih diuc fiem-fiem mbuo sienx dingc gorngv mbuo gaatv daaih hnangv naaiv, gaatv daaih mbuo zoux nyei sic horpc maah, mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc. Naaic se mv nangc zeiz naaiv ninh gorngv hnangv naaiv, naaiv Ging-Sou gorngv taux mbuo gengh zien-zien lorz Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo, mbuo za'gengh zuqc zaah, zuqc zimh lorz hnangv mbuo lorz zinh nyaanh nor, hnangv mbuo lorz wuov zinh zoih nor, mbuo sai haih buatc. It takes deliberate striving and real effort to know wisdom and understanding. Mbuo za'gengh oix zuqc, mv zeiz gorngv zuqc bouc, gengh baac baac, oix zuqc baac baac lorz mbuo sai haih buatc. It takes a deliberate striving and real effort to know wisdom, God's wisdom and understanding. The reasons our friends and spouse leave us aren't something we can know by careful analysis and calculations. Mbuo mv maaih gong zoux, mbuo maaih hnoi mbuo ndortv gong, mbuo nyei cai-doix guangc mbuo, mbuo mv haih dorh naaic daaih hnamv yiem mbuo nyei hnyouv gorngv taux mbuo funx daaih, yie funx duqv horpc maah, yie fiev jienv njiec calculate daaih hnangv nor mbuo funx zinh nyaanh nor, funx duqv horpc naaic mbuo yietc liuz duqv longx, maiv zeiz hnangv naaic oc. Naaiv Tin-Hungh nyei za'eix, mv hnangv mbuo hnamv daaih nyei za'eix. The reasons the company, okay, that's the same thing, okay. But through the voice of God and through commitment and patience, we can understand the reasons of God's will for us. Hnangv gorngv nor, mbuo longc noic nyei, ndaauv nyei, hnangv wuov zinh ndaangc wuov mbuo mangc maaih yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo mienh muoz-doic, mbuo fu'jueiv, yie liuz maiv guangc meih mbuo lorqc. Mv baac meih mbuo zuqc doh naanc 70 hnyangx, hnangv wuov Tin-Hungh zunc ih zanc naaic I^saa^laa^en Mienh cuotv yiem wuov Mbaa^mbi^lon deic-bung 70 hnyangx. Ninh mv mbuox zaqc ninh gorngv, meih mbuo maaih hnoi naaic meih mbuo duqv njoux aqv. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv oix zuqc doh naanc 70 hnyangx hnangv nor, ninh mv hiuv. But mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei cong-mengh, mbuo zuqc longc ziangh hoc ndaauv nyei, longc noic nyei. God's will for each of us don't always coincide with what we expected or hoped for, but nonetheless it help us understand God's will. Okay, mbuo maaih diuc mbuo gaatv daaih mbuo zoux naaiv horpc nyei, mbuo duqv aqv. Mv baac naaiv maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Maaih deix zuqc Tin-Hungh za'eix. Mv baac ziangh hoc mbuo oix duqv nyei, maiv doix duqv Tin-Hungh zoux bun mbuo nyei. Da'nyeic diuc, God want us to be holy. Hnoi cingx fiev daaih gorngv Tin-Hungh maiv oix bun mbuo duqv a'hneiv. God doesn't want us to be happy. God didn't actually say that at all anywhere in the Bible, okay? God doesn't want us to be happy and content. Tin-Hungh maiv oix bun mbuo a'hneiv nyei, I think happy is a'hneiv, a'hneiv and content, duqv buangv hnyouv nyei oc. Tin-Hungh maiv oix bun mbuo a'hneiv duqv buangv hnyouv. When it causes us to do something wrong or unwise, mbuo buangv hnyouv weic haaix nyungc? Buangv hnyouv oix deix mbuo oix zoux nyei, mbuo deix buangv hnyouv. Mbuo a'hneiv nyei weic zuqc mbuo duqv zoux nyei mbuo daaih a'hneiv. Mv baac Tin-Hungh gorngv, yie maiv oix bun mbuo, meih mbuo a'hneiv, maiv oix bun mbuo duqv njien-youh. Se gorngv meih mbuo bangc dongh meih mbuo nyei za'eix duqv nyei jauv. God calls us to holiness, not to happiness. Tin-Hungh oix mbuo benx cing-nzengc, maiv zeiz bun mbuo dongh wuov yietc liuz duqv longx nyei jauv weic mbuo oix nyei jauv. The things we do and the choice we make every day, He wants us to honor Him with righteousness. Dongh mbuo zoux duqv horpc nyei jauv, mbuo yietc liuz duqv hnangv nor. Mv zeiz ih zanc mv baac mingh wuov ndaangc mbuo duqv nyei. Mbuo mangc wuov Da'yietv Bide Sou oc, Da'yietv Bide Sou, da'1 zaang 14 mingh lorz 16. 14 mingh lorz 16. Gorngv meih mbuo zoux muangx Tin-Hungh nyei waac nyei naamh nyouz, maiv dungx ei jienv meih mbuo nyei hnyouv hanc zoux. Hnangv wuov zinh ndaangc meih mbuo maiv gaengh hiuv nyei ziangh hoc zoux nyei nor. Heuc meih mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic. Meih mbuo yaac oix zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc nyei. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, meih mbuo oix zuqc cing-nzengc, weic zuqc yie se cing-nzengc nyei. English, 1 Peter chapter 1, verse 14, 16. So you must live as God's obedient children. Don't slip back into your old ways of living to satisfy your own desires. You didn't know any better then, but now you must be holy in everything you do. Okay? Just as God, who chose you, is holy. For the scriptures say, "You must be holy because I am holy." Okay? God wants us to be holy, not always happy because we assume what God wants us to do. We assume that what we do is correct. That's what makes us content. But that's not what he says. Okay. Da'faam diuc, longc dien noic, God doesn't want us to be happy with things of this world, okay? We all should know both good and bad things of this world is temporary. Gorngv mbuo maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc aqc nyei jauv, buangh zuqc zeqc naanc nyei jauv, fai maaih ziangh hoc mbuo duqv longx nyei, mv baac mbuo hiuv duqv, oix zuqc hiuv duqv, ndongc haaix oix zuqc hiuv duqv. Ih zanc maiv duqv yietc liuz, maiv zeiz yietc liuz nyei jauv yiem naaiv baamh gen nyei. Because we are of this world, we cannot comprehend anything beyond. Weic zuqc mbuo nyei naaiv, mbuo benx baamh mienh, mbuo maiv mangc maiv buatc, mbuo mv zeiz gorngv hnangv nor, mbuo yietc liuz yiem jienv wuov, yiem mbuo yietc qongx nyei biauv hnangv. Mbuo maiv haih yiem ga'nyiec daaih mangc jiex, mbuo yiem ga'nyiec mbuo buatc, mbuo buatc gu'nyuoz hnangv nor, mbuo mv hiuv duqv ga'nyiec nyei jauv-louc hnangv haaix nor. We cannot comprehend what God's will for us is. But through Jesus' teachings, we can understand the reasons for His will for us. Okay. Naaic yiem wuov Yo^han Sou, mbuo mangc daaih Yo^han Sou wuov da'1 zaang da'2 mingh lorz, da'2 zaang 10 mingh lorz 17. Do not love this world nor the things it offers you, for when you love the world, you do not have the love of the Father in you. Okay? For the world offers only a craving for the physical pleasure, okay, a craving for everything we see and pride in our achievements and our possessions. Okay? Okay, these are not from the Father, but are from this world. And this world is fading away, along with everything that people crave. But anyone who does do what God pleases will live forever. Okay. Gorngv maiv dungx hnamv baamh gen nyei, hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Weic zuqc yietc zungv yiem baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei m'zing buatc ziouc mueic jieqv nyei, caux mienh ceng-hlo zoux maux nyei sic. Naaiv deix yietc zungv se yiem naaiv baamh gen cuotv daaih nyei, maiv zeiz yiem Zaangc Diex daaih. Baamh gen caux yiem baamh gen yuoqc mienh nyei ga'naaiv jiex jienv mingh, maiv maaih yietc liuz. Mv baac haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz ziangh maengc. Hnangv nyei daaih lo naaiv jiex ndaangc zoux nyei gorngv mbuo sienx Yesu mienh daic yie ndau ziangh ndui nyei biopv jienv, ninh maiv bieqc hnyouv weic zuqc mbuo sienx Yesu mienh mbuo duqv yietc liuz ziangh maengc, mbuo yietc liuz lingh wuonh, duqv ziangh maengc. Number four, okay, the last one. God wants us blessed, okay, beyond happy. Okay, Tin-Hungh oix bun mbuo duqv maaih cong-mengh, oix bun mbuo duqv njien-youh, duqv kuh yiem kuh nyanc, maiv dongz maiv zuqc nzauh. Deix naaic mv gauh gauh longx jiex daaih mbuo duqv a'hneiv nyei jauv. God's will for us is to be supremely blessed even when things don't happen the way we expected. Okay, mbuo longc mbuo baamh mienh nyei a'leiz gaav daaih calculate funx daaih nyei, hnangv naaiv horpc, hnangv wuov horpc, maiv horpc, maiv zeiz horpc nyei jauv. But the way we envision and the way we experience, okay, God's will for us will be extremely blessed when we, is to be supremely blessed even when things don't happen the way we expected, the way we envision, and the way we experience. Mbuo buatc hnangv jangx mv horpc, mbuo, dongh mbuo duqv jiex daaih hnangv jangx mv horpc, mv zeiz Tin-Hungh bun mbuo nyei. Mv baac hiuv dingc gorngv maaih hnoi mbuo duqv longx weic zuqc mbuo sienx dingc ninh ganh longx hnangv nor. Kaav laai wuov diuc wuov Singx Nzung Sou oc, yiem wuov 37 zaang da'feix mingh lorz. Da'cietv ninh gorngv, Take delight in the Lord, and He will give you the desires of your heart. Oix zuqc a'hneiv lorz Ziouv nyei orn-lorqc, ninh ziouc ziux meih mbuo nyei hnyouv, ziux meih hnyouv oix nyei ceix bun. Commit your way to the Lord, trust in Him, and He will do this. He will make your righteous reward shine like the dawn, your vindication like the noonday sun. Okay. Be still before the Lord and wait patiently for Him. Do not fret and when the people succeed in their eyes, when they carry out their wicked games or wicked schemes. Okay. Oix zuqc zorqv meih nyei jauv fungx bun Ziouv yaac kaux ninh, meih ziouc tengx meih zoux ziangx. Ninh oix bun meih zoux baengh fim nyei jauv hnangv njang nor ziux cuotv daaih, bun meih nyei gong-fim hnangv lungh aanx zanc nyei njang nor. Oix zuqc yiem wuov Ziouv nyei nza'hmien sekv-sekv nyei longc noic zuov, longc noic zuov ninh. Maiv dungx weic ei ganh nyei jauv duqv longx fai ei waaic nyei za'eix zoux wuov deix guaax hnyouv. Maaih ziangh hoc mbuo maiv duqv longx weic zuqc mbuo gaav daaih mbuo hnamv nyei gorngv, naaiv maaih zeiz Tin-Hungh nyei eix leiz bun mbuo. Maiv dungx dorh waaic nyei jauv dorh daaih guaax mbuo hnyouv weic zuqc Ninh mbuox gorngv mbuo waaic nyei jauv se naaiv baamh gen nyei jauv hnangv. Tin-Hungh nyei jauv daaih yietc liuz duqv longx hnangv nor, gorngv mbuo ganh sienx jienv mingh. Ok, maaih i buo joux zuqc norm waac. We will not know God's will for each of us without deliberate commitment to follow Jesus' footsteps and obey His commands. Mbuo za'gengh oix zuqc baac baac cuotv nzengc za'eix, cuotv nzengc hnyouv, cuotv nzengc, guangc nzengc mbuo nyei gorngv. Nyungc-nyungc mbuo buatc mv horpc zoux, mbuo Tin-Hungh naaic gorngv zoux mbuo gan jienv zoux. Deliberate commitment. That's the thing. Number two, we should not obtain our happiness and contentment by indulging in this world, for it is only temporary. Mbuo maiv dungx mueic jiex naaiv baamh gen nyei jauv-louc. Mbuo hiuv duqv longx waaic ciouv haaix nyungc, longx ndongc haaix, waaic jauv mbuo mueic jiex, mv baac longx ndongc haaix, mv baac mbuo hiuv duqv naaic dangh baav naaiv, mbuo maiv haih duqv yietc liuz buangh yietc liuz. Faam, we cannot assume in everything we do are of God's will. Mbuo maiv haih gaav daaih gorngv diuh diuh duqv longx duqv waaic mbuo zoux nyei jauv horpc Tin-Hungh nyei zoux. Naaic mbuo maiv hiuv duqv zien. For, weic zuqc, because most are of man's will. Mbuo gaav daaih gorngv buatc naaiv gengh horpc nyei. Mbuo zoux naaiv gengh horpc Tin-Hungh nyei zoux. Mv baac maiv zeiz duqv wuov mbuo doqc naaiv Ging-Sou gorngv daaih mbuox mbuo nyei zoux, mbuo ganh hnamv daaih, mbuo ganh funx daaih nyei jauv. Naaic maiv zeiz Tin-Hungh nyei eix za'eix bun mbuo, mbuo baamh mienh nyei za'eix hnangv. Ok, jiex daaih, laengz zingh oc, mienh muoz doic, mbuo mangc.